Katukad ti basol. Tinapalabas. Impasarapay lang ni Don at ti coffee shop na. Tamken na nga amangan no uray dagiti tao na iti coffee shop ket mairaman at iliwen dagiti pulis. Insingasingmat ni Margarita nga adda natalged a pagyananda. Nakunamit ni Astor agatangen na langen tinasao a balay ket ison timang bayad. Kabayatan na. Nagsangsangit manen ni Dagimay. Gaputan ako na ni Boy asumukulaangan kani Don Juan. Pinagkalmada da ito'y ket nagsasarita da maipapan iti isusuko ni Boy. Iti sabali a bangir pinaayaban ni ligaya ni Don Juan takayat na akasarita. Ngem iti dayta gundaway saan analapdan ni ligaya ti pungtot na. Kinugtaran na ni Don Juan. Itagagayem denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Katukad, ti basol! Siya kun ti kasukat ni Boy. Iso asaan mon apatiliw pay. Aniya? Si dada anak amatay para iti anak ko. Si dadaan kagaya mamatay para iti anak mo a kriminal. Sardengamon ti anak ko! Ha! Sika ti sumardang ligaya. Saan mo nga isakit ti kriminal nga anak mo? Don Juan, itatana sa papay. Ilintag mo ti dakas nga aramid mo. Awan basol mikan ka. Iso asaan ama iparbang ti kastoy nga aramidam kada kami. Ano sika? Awan basol mo kanayak, ligaya. Ngem gapo ta anak mo ni Boy. Nairamraman kan itinatagsen a basol ti kriminal nga anak mo. Saan a kriminal ti anak ko? Sika ti kriminal! Yeah! Oh, apay, inugtara mo ni Mayor. Nagtured ka na ng kugtar ka niya. Gaputa ayop ka! Gwardiya! Oh. Sige. Tungpaam dayta babae. Derderem ti rupa na. Oh, Agtungpal ka kadi, wano madaksan ka kanya, gwardiya. Di mo iraman ti sabali iti kinadakas mo, Don Juan! Ano kasta? Siyak nga rod ti mga rami. Amom ligaya, mabalin kalata patayan no kayat ko. Ngam saan ka nga ganat? Tadumteng tulat tadayta agundaway. Sige, Don Juan. Ipasiguradong laeng at siyak ti matay. Saan asika? Ala, Madam Ganda, ada nadamag ko di tarwar. Nga, anya? No saan kanupay laang asumuko ni Manong Boy, madaksanon ti inana. Anya? Naskan amaamon ni Uncle Dingas daytoy, madam. Inak ije balayda, masapol nga ibagak. O sige, mapan kalata. Kat agan anad ka, Sonia. Wan, Madam Ganda. O sige, innakon. Wan, Manong Boy. Apay, saan nyo kadian nadamag? Nadamag mi. Ala, kasano itan? Dahita ti isagsaganaan mi ita, Sonia. Hoy, anya mo tanday di mayor. Tasaan latangag patingga. Kaya't na nga ipakita iti umili asik at tinakabasol kan kuana. Kasta talaga ti kayat na nga ipamatmat. O sige, agan-anad kayo lata ah. Kun ispalan nyo ni Auntie Ligaya, takaasimot. Wen, Sonia.
Joy, agsangsangit ka kadimanen. Anya kadimanen ti pampanunutan. Boy, Imbagami mattankan ka. Adi ka agpanunot iti negatibo. apay nga minakastay ti mapaspasamag iti biyak tayo. Naglamlamang tayo. Akaslat na nagdakalabasol tayo. Ninanang, kasanon. Sika, ilablaban mo ti pagsayatan ti ili. Ngamanyan to ti pagbanagam. Joy, Amangan numatay ka. Ninanang, datayo amin. di ka agpanunot iti kasta. Gaputa sa anak amatay. Numatayak man, ipasiguradok amatay met ni Don Juan. Malagip ko ni Padre Mateo. Ante dagimay. Jak pulos na kitkita. Hey, saan nga mabalin nga agpakita ni Padre Mateo? Tama nga no tiliwanda. Ipagarup ko no aday sa simbaan. Tanakalukat-latan kas di mapanak agkararag, anti. Uwan, nalabit. Ilok-lokat lad tadag iti tatao nga taga dalos ijay. Husto ta kunayo, anti. Ay aywanan dati simbaan. Kat, seka, naskan nga manglemlemo ka no mapan ka ija simbaan. Uwan, anti dagimay. At da kagayam dito'y balay ni Donna Margarita. Wen, dituyak nga agnaed no awanak iti rancho. Kat ni Donna, sa dino tayan na. Saan pa'y asimbangpet? Mariribukan ka talaga, Astor. Di ka agtal na. Kanayon ka rumwar. Gaputa mapanak agpalpaliw iti hotel ni Don Juan. Niligaya. Amangan no patayon ni Don Juan, no saan ka no asumuko ni Boy. Nurumuar ko man ni Don Juan, tagpinadas kami. Malpasan ti parikot. Anya ti kayat mo asawan. Kinarit kong agpinadas kami. Ngam kinatawaan naklaeng. Ha, Asyak. Wano iso ti matay. anya. Agsaba ka, Wen. Astor. Nga mabutang ti Diablo alakay. Nalay nga tumira. Taglamlamang iti likudan dagiti pulis. Nga mabutang met asumango iti kalaban na. Anya nga rod itan ti aramidam. Jak itulok apatayin na ni Boy. Iso akanayo nakamapanagpaliiw. Tapno makita knuan niya ti mapaspasamak. Ken iso akanayon ko akasarita ni Donna. Gaputa makalanglangin na ti anak ko. Naturad matgayam ti anak ko. Wen, pudnot ako nam. Pagyamanak unay ti kinaturad ti anak mo. Ayayatin na ni Boy. Iso nga aramidin na ti amin akabailan na atumulong kun ni Boy. Dagiti anak ta, Astor. Agpugad ti biyagda. Iso nga aramidin ta ti amin. Tapno makatulong ta kadakwada. Astor. Ni Donna. Napudno ti panagayat na kani Boy. Iso asidadaan ngag sakripisyo. Ti anak ko. Anyahan ang nagsaya at gayam ti panagpuspuso na. Pudno ta ko nam. Iso asika. Ikagumam nga agbalin ang naragsak ti linangin yung nga agina. Amok, Margarita. Kaya't namat amarik na ti pamatag mo nga inana. Astor. Dakkel ti nagbasulan. Ken nagkurangan ta kadagiti anak ta. Iso asulnitan ta ita. Maawatam ka di, Margarita. Juan Astor. Talaga nga inuray ka sumangpait, Donna. Senyor, At ako makidawagkan ka.
Anya day na, senyor. Kaya't ko akasarita ni Dinggas. Mabalin ka di nga ibagam nga umay dito eh. Takayat ko akasarita. Sige, matungpal, senyor. Madam Ganda, rimwar manan ni Senyor Astor. Iminom la iti Diyos, rimwar manan. At dala na pan na kinasarita. Ngam agsubli inton madamdama. Ay, kasi kayam. Sayang anya, Madam Ganda. No kaano ang nagbalbaliw ni Senyor Astor. Di na mo'ton makadan mati anak na. Sonia. Kinapudno na. Maasyanak ka ni Senyor Astor, Madam. Ngamin, kaslamot to nakakaasi ita. Kaya't na makadan na ti anak na. Ngam, kagurkura mo ti anak na. Wen nga rod. Kasla jackpot yun, Madam. Demonyo at tao ngam nagbalbaliw. Ha? Sa bagay, kasta talaga ti tao. Kat makunak anagasa ta nagbalbaliw. At least, marikna na pa'y tipod no aragsak iti kaunggan na kabayatan asi bibiyag. Ha? Kasla ibagbagam amatay ni Astor. Ha? Ay, san akas na ti kayat ko asawan, Madam? No dikat, kabayatan asi bibiyag, mapadas na pa'y ti makunaa napodno aragsak iti puso na. Sonia. Wan, Madam! Nang runa numayaton tilin ng ngandak ni Manong Boy. Ay, kasta unay siguro aragsak ni Senyor. Ay, sumanauak mo tan, Madam. Sige, agyos kan, Madam. Tainak mo't iti kusina. Ituloy ko ti aramidak ijay. Sige. Nani Sonia. Talaga anabagas dagiti ibalbalikas na nunaduma. Naturad amang ibaga iti kayat na nga ibaga. Ngam, pudno. Kumusta, Donna? At dan pagnanaadan nyo kini Sonia? Awan mo't parikot nga oray dito'y kayon balay mi. Agyamanak, Uncle Dingas. Ngam sa nabalin, nakagatang ni Senyor Astor iti balay apag naidan mi. Ha? Uncle Dingas, kaya't nakakano ang makasalita ni Senyor Astor. Anya? Panangkunak kat naskan asumurot ka kanyak, Uncle Dingas. Donna? Awan tinaskan na pagdanagan nyo, Uncle. Ngamin, talaga ang nagbalbaliwan ni Astor Angel. Rumwarak dagimay, mapanak iti simbaan. Ay, malagip ko nga agpaiso ni Padre Mateo Dingas. Kumusta nga ta ni Padre ijibantay nga ayan na? Ay, bareng at damadamag ko may papankan kwa na. Nuawan, mapanak iti bantay nga ayan na. Nabaybayan tayo paikit din ni Padre. Ay, awan nga rod Dingas. Kaasimat. Sa bagay, nakunatay lakay anang tulong ken kwa na asaan da baybayan ni Padre. Umayak man mat Dingas. Sanan, bantayam da boy, amangan rumwarda. Sige nga rod. Kat agananat kaaon. Wen, sige, agpatuloy akon. Diyak imbaga kinidagimay akasarita nakita ni Amo Astor. Tiyam muna kat mapanak ijay simbaan. Ngam, mabalin mat ngay paypaysum ti mapan iji simbaan, Uncle Dingas. Wen, Donna. Mapanak ijay kalpasan ti panagsarita mi kini Amo Astor. Sige, kuyugan ka, Uncle. Sigurado ka? Una, kan pambarak matan ti mapan agkararag ijay simbaan. Tanak ko na ni Adeline, anak kalukat lat ta ijay simbaan. Taadulat ta ti mapan agkararag.
Kasta ka di. Mapmapan ngamin ni Adeline ijay simbaan. Ta ijay amapan ag karkaranan. Aday ta, Uncle Dingas. Asidagtan iti balay mi. Kalpasan ti 5 minutos, makadanon tan. Agyaman ta makasarita ka man ang Dinggas. Amo, Dinggas, adala kayat ko amamuan. anya dahita, amo. Niyang Juan, pinatay mo ka di. Ha? Pinatay mo ka di niyang Juan. Saan, amo? Lukasta. Agyaman ka. Saan ko pinatay ni Angkwan? No di kat pinaglibas ko. Kasta. Imbagak nga umadayon katagbalbaliwan. Kan saanan nga umadakpay dito'y nagtipunan. Ket dadjust tunay kang tidwa ka duhana. Pinatay mo ka di ida. Saan, amo? Ah, Pinaglibas ko matlaida akas kini Angkwan. Kat sipod pimanaw da dito'y ili tayo. Jak itan nakikita. Dinggas. Amo, sipod at ni dagimay itibiyag ko, nagbalbaliw akon. No pa adda kami latay ti babaam. San mi akayat ti umatayo? Gaputa amumi anapagkad. Ngamin, amok ti ugalim, amo. Ipasapol na kami, kat ipapatay na kami. Agraman pamilyami. Dinggas. Nga mada nagsayaatan na, nuapay asaan kami nga imadayo. Nuawanak, saan ko man na ispal ni Boy, hindi impapuor mo ti farmhouse dahil di Francis. Uwan Dinggas. Dakila pagyamanak. Gaputasan daklat ta pinanawan. Nga oray nagdakesak nga amoyo. Amo, Ket ti mansyon ko. Adda ka di amo may papahan iti ban nakapuor na. wan, amo. May saak anang puor. Ha? Kinapudno na. Tinulong laang niligaya. Tinamidwa surat anakid daw iti kwarta. Surat niligaya dayjay, amo. Aniya. Tipan nakapur ti happy house. Tipan nakapur ti plantasyon. Kastamat ng ti kwarta na takaw iti ranchom. Aramid mi amin dayta kan niligaya. Aniya. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy ti nobela tayo a napaulwan. Katukan, ti Basol. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika, June Rebutazo. Computer recording technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ngestasyon. Katukad ti Basol. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.